goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Luluhon ma ahu ale Debata, jala parbadahon badanku dompak bangso na so daulat roha. Sai palua ma ahu sian baoa ni siulaon oto-oto dohot hajengkelon. Ai Ho do Debata parrohaon ni hagogoon. Tobos ma hatiuronmu dohot hatigoranmu. Angka na manggogo ahu, pataru ahu tu dolok ni habadiaonmu dohot ingananmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di hami halak na gale on. Diida Ho na gogo do musunami, sai talu do hami dibahen ala ni hagaleonnami. Dibahen i hupangido hami tu Ho, sai pargogoi jala pamonang ma hami maralohon musu i, marhite-hite panaonon ni Anakmu, haholongan ni roham Tuhan Jesus Kristus. Amen. i ma sian patik palimahon sahat tu ayat paling pasapuluhon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangko. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik na pasapuluhon, nang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, nang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lembuna, manang bolana, manang dia pe bagasan ni donganmu. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na mangulahon patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang. Ale Tuhan Debata na badia jala na bona, parasi jala partalok ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i sai sesa ma sude dosanami. Nang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Debata umbahen na tartullang Kristus. Jala binahen ni hajahatonta do Ibana magugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta. Jala binahen ni gugangna malo hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Turpuk epistel di Minggunta sadari on, ima parjolo jamita na sibuk annon, tarsurat ma tu Panurirang Johannes, bindu 12, mamungka ma sian ayat 20 sahat tu ayat 33. Tajaha ma mangkat sore di ayat 33, rap ma hita manjahasa. Nang idaon ni halak Gorik. Alai adong ma deba halak Gorik dongan ni angka na manghoki laho martangiang di ari raya i. Dung i ro ma si Pilippus, dipaboa ma i tu si Andreas. Dung i ro ma si Andreas rap dohot si Pilippus paboaonsa tu Jesus. Tutu situtu do na hudokhon tu hamu. Nang na gandek eme i molo so madabu tu tano jala mate. Dung i pe mate, asa godang parbuena. Ama i do ganup na manoloi Ahu. Pasangap ma goarMi, Amang. Tung ro ma soara di banua ginjang mandok: Nunga hupasangap, laos pasangaponku do muse. Tingting di hurianta HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu 17 Maret 2024. Topik: Hot do holong ni roha ni Jahowa. Na parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Judika. Na marlapatan, luluhon ahu ale Jahowa. Topik Minggu, hot do holong ni roha ni Jahowa. Na paduahon partangiangan wik. Di ari Rabu 20 Maret 2024, dipatupa do partangiangan wik di bagas ni: A. Keluarga Nyonya Tobing boru Silitonga, alamat Pulo Gebang, B. Pinda huria i ma keluarga G. Silalahi inang boru Siregar, dohot sada ianakhon nasida. Pinda tu HKBP Philadelphia, Resort Duren Jaya. Debata ma mamasumasu nasida di huria na imbaru. Na palimahon na sorang. Na di ari Senin 11 Maret 2024, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak borua di keluarga E. Tambunan S.E., inang boru Tampubolon, Wik Betlehem. Hipas do dakdanak i nang songon i natorasna. Tuhan ma mamasumasu. Na paonomhon Dewan Koinonia Seksi Parohua. Sadari on Minggu 17 Maret 2024, panitia parheheon parompuan sosialisasi do di tolu hali parmingguon. Na papituhon jadwal Pasion, Jumat Agung, dohot Paskah. Boi ma tajaha di lembar warta taganon. Sude tingting dohot tingting parhepengon boi ma tajaha di lembar tingting taganon. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, baen sangap di goarna. Amen. Saonari hupasahat hami ma partingkian tu panitia parheheon parompuan laho sosialisasi. Pasahat hami ma partingkian. Salom. Selamat hari Minggu ma di hita. Na huparsangapi hami amangboruan nami, Amang Pendeta Morgan Pardede. Na huparsangapi hami amang dohot inang parhalado. Na huparsangapi hami damang dainang ruas ni HKBP Cakung. Na huhaholongi hami anakkon nami ruas naposo di HKBP Cakung. Di bagasan sadari on, hami sian panitia parheheon parompuan na naeng patupaon di hurianta di tanggal 21 April, i ma di parmingguon siang. Andorang so puncak parheheon di tanggal 21, adong do dipatupa panitia. panitia pra parheheon di tanggal 6 April. Jala adong do manang na piga-piga perlombaan na dipatupa panitia, i ma perlombaan parompuan sian 12 WIK. Songon lomba vokal solo, lagu wajib dohot lagu pilihan. Dung i adong muse berpacu dalam buku ende, menebak lagu. Dung i merangkai bunga. Dung i Senam Tobelo Nusantara, i ma na dipatupa di tanggal 6, tepat hari Sabtu. Di puncak parheheon i amang inang, adong do dipatupa parompuan drama singkat, drama musikal di ibadah siang. Jadi, ala adong do mar-40 menit drama i, dipatupa panitia do marsipanganon hita di ibadah siang. Hombar tusi amang inang, adong do proposal ni panitia naung mardalan di tiap-tiap WIK, di 12 WIK. Jala di na marlombok pe amang, angka ruas na sian si 12 i do na hulirik hami asa dohot marlomba, marpartisipasi dalam parheheon parompuan di hurianta. Jadi, dipatupa panitia do bazar dua hali di parmingguan, i ma di tanggal 11 April dohot 17 April. Asa marsidohot ma hita amang inang, alana porlu do dana untuk ulaonta on. Jala adong do proposal naung dipadalan panitia tu tiap-tiap WIK. Marpangidoan hami amang inang, asa di bagasan las ni roha ma hita mangisi, ala diporluhon do angka dana songon marsipanganon, dung i muse mangalean angka sipalas roha tu angka na dohot marlomba. Jadi, i ma jo amang inang na boi hupasahat hami di bagasan tingki on. Marsangap ma Tuhanta, mauliate ma di hita amang inang. Botima. Tauduti ma muse amang inang, laho patandahon talo sintua, i ma na sian WIK Kolose. Pangido hami ma asa ro ma amang talo sintua, haparpahan dohot inang tu jolo. Mauliate. Syalom. Selamat hari Minggu. Horas ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami, amang uluan ni hurianta, amang pendeta Organ Pardede, S.Th., rap dohot inang, suang songon i na huparsangapi hami, parhalado ni hurianta, dainang dohot damang, suang songon i na huparsangapi hami, di hita ruas HKBP Resort Cakung, damang dohot dainang, suang songon i di hamu na huhaholongi hami, naposo bulung ni hurianta. Mauliate ma tadok tu Tuhan Jahowa Debata, na mangalehon hahipason las ni roha di hita di bagasan tingki on. Suang songon i di hamuna, damang dohot dainang, mauliate ma dipasahat rohanami, na dipasahat hamu tu hami angka partingkian. I ma di na laho patandahon dirinami hami di apala parmingguonta di arian on. Hami sian ruas ni hurianta na adong di WIK Kolose. Hami jongjong dison songon na patandahon dirinami, i ma di na naeng sebagai calon parhalado manang calon sintua di hurianta on. Hami na margoar Haposan Pakpahan dohot boru ni raja i, boru Nainggolan. Inang, partingkian on mandok mauliate hami, asa tangiang marsitangiangan ma hita, asa dilehon Tuhanta i ma di hita las ni roha, hahipason, suang songon i lam tarpasupasu hurianta HKBP Canggu on. Songon i ma partinandaan na boi pasahat hami di bagasan tingki on, bagasan tingki on. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma. sian saluhut roha. I ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hujahahon ma di hita hata ni Debata, i ma na tarsurat di buku panurirang Jeremia, bindu 31. Jeremia bindu 31, mamungka ma i sian ayat 35 sahat tu ayat 37. Songon on ma tarsurat disi: Dohonon ni Jahowa bangsona. Songon on do hata ni Jahowa, na mangalehon mataniari gabe panondang arian, aturan ni bulan dohot angka bintang gabe panondang borngin. Ibana mangkunsang laut gabe marhasak angka galumpangna. Jahowa Sebaot do goarna. Tung sura mansohot angka aturan i maradophon Ahu, ninna Jahowa. Mansari ma dohot pinompar ni Israel. Unang be targoar bangso di jolongku saleleng-lelengna. Songon on do hata ni Jahowa: Molo tung dapot suhaton angka langit di ginjang, jala dapot do sandok pinompar ni Israel, ala ni saluhut na binahen nasida, ninna Jahowa. I ma ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, di tonga-tonga ni portibi na gok caci makian on, di tonga-tonga ni keadaanta nuaeng na gok angka tuas-tuas na so hasea, di tonga-tonga ni ngolunta na gok pargumulan, na gok pangunjunan, gok bongi sahit, angka arsak sitaonon, dipatandahon Debata do hadirionna di Minggu Jumika sadari on tu hita. Na laho mandongani, memotivasi dohot na pasupasu ngolu. Ala ni godang ni angka sitaonon, ancaman, pangilon, tihas-tihas, hata-hata na so hasea, naung manginona tu tonga-tonga ni ngolu siganup ari. Di Minggu sadari on diangkithon hata ni Debata ma hamu, asa anggiat semangat nian marpos ni roha ho, marpanghirimon, mardebatahon Debata, mandalani ngolum saminggu on, mandalani ngolum nang di bulan on. Unang mandele hamu, unang apatis hamu, unang gabe bintong semangat ni haporseaonmu marhuria, marKristen, dohot mardebatahon Debata. Tongon ma di Minggu Jumika sadari on, dipaboa Debata dirina mandok, Ia Debata, i do Tuhan parholong ni roha na hot, holong na sihamuba tu tonga-tonga ni hajolmaonta. Amen. I ma na parjolo poringotonmuna. Ho do na marsak, ho na marungkil, ingot ma, anggo holong ni Debata ndang muba sian hamu. Marlea ho, marungkil ho, ingot, holong ni Debata ndang muba sian hamu. Nang pe dilundak raja ni hajahaton nuaeng, ingot ma amang, marsoara Debata mandok, hot do holongna i. Laos godang hajahatonmu, hot do holong ni Debata. Jala na idaonta ma, sagogo ni hajahaton ni sibolis, ndang sundat nuaeng jolma i ro tu holong ni Debata. On ma na luar biasa, na ingkon mandok mauliate hita, laos boha hapenjahatta, laos boha pantangkanta, laos boha joga ni rungkungta. Ndang pangambati i ro jolma i tu adopan ni Debata, ai dipatandahon Ibana parholong. Jala holong ni Debata na songon holong ni jolma. Holong ni jolma marperiode, holong ni jolma inna molo jolma. Alai anggo Tuhanta i ndang rupa. Hadirion ni Debata, hadirion yang tidak mau pudar holongna, nang pe sai jumpang na hita sijogal rungkung, sitangkang aruaru. Tung songon dia pe angka keadaan ni ngolum, amang. Tung songon dia pe keadaan ni ngolum, inang, ingot ma sadari on, parhatopon ma ibana. Asa anggiat diapuli ateatemi. Molo sanga malala ateatemi, ndang adong be na mandongani. Unang-unang gelleng sandiri pe mambahen dao sian tonga-tonga. Ba dohononmu burju itongku na satongkin do i. Ba burju do hulahulangku satongkin do i. Ba burju do ompungku satongkin do i. Alai Tuhan i manongtong do ibana. Nang pe jahat hita, tangkang hurianta, tangkang rohanta, sai dipaima Debata do hamulak ni roham manghaposi ibana, saleleng mangolu ho nuaeng, saleleng berproses, saleleng marcita-cita ho tu angka na dumenggan. Tung songon dia pe langus ni rohanta nuaeng dipaima Debata do hamulak ni holong ni roha ni jolma i tu Debata. Jadi do ende ni hurianta nomor 173 i angka amang. Jadi do ende ni huria iendehon on manungkun roha ni hahuason, manungkun harohaon ni jolma, asa olo ulang marhaporseaon tu Debata, unang be tu pujipujian, unang be tu angka hadaluon, unang be sai tu angka telepati, angka mistik, angka gara-gara. Alai mulak ma tu Debata. Songon elek-elek ni ende i, diparsinta Debata, mulak huriana i, mulak jolma i, hita mardebatahon Debata. Asa moru hadaluon i, asa moru ragam ni persoalan i, asa moru ragam ni angka pangunjunan i sian ngolunta on. Unang adong nian pengalaman di hakristenonta na mandok, ndang hea dapot ahu hasonangan, sai holan parsorion do marputar-putar di ahu, unang adong be pernyataan na songon i di ngolu ni hakristenonta. Baen ni holong ni roha ni Debata, ndang disundati dosa, ndang disundati hajahaton, ndang digotaki tingki, jala ndang digotaki iklim ni hajolmaon. Ndang. Justru holong ni Debata naeng menjawab sude keadaan, menjawab partingkian, menjawab sude angka pargumulan ni ngolu ni jolma na ro di tonga-tonga ni hasiangan on. Huria ni Tuhanta, sian dia ma botoonta tandana na parholong Debata tu hita? Na parjolo idaonta ma, holong ni Debata i do holong na memulihkan manang na pauncathon keadaan na mardangol, dipauncat ma gabe jolma na marhamubaon. Sian anak ni sibolis, sian pardosa, gabe anak ni Debata, hamu angka dongan. Na parjolo. Hagogoon ni holong ni Debata memampukan manusia dikembalikan kepada kemanusiaan yang utuh. Holong ni Tuhanta i, amang inang, paulak pongkop tu hajolmaon na jolma, tu huria na huria, tu bangso na bangso. Na dao sian angka uhum ni angka parmaraan. Sian anak hatoban ni dosa, hita akan dipulihkan gabe anak ni Debata. Sian anak gampang gabe dipaojak gabe anak na marmulia, hamu angka dongan. Molo taida nuaeng kejahatan na luar biasa, imana do marubohon gellengna, alai imana mambalokon. Imana marubohon gellengna, imana mambalokon, bohana ma nuaeng gombaran ni ngolu angka na songon on, hamu angka dongan. Alai taboto ma, diida Debata kondisi ni bangsona songon i. Ndang dohot Debata mambalokon i, dipasupasu dakdanak i, diloas di mangolu. Sian na so adong pardihadiha, sian huta hita borhat mangaranto, pinaborhat hapogoson, pinaborhat ni haleaon. Alai sahat di Jakarta on gabe jolma hita, amang angka inang. Boi hita mandai angka sipanganon na tabo, boi dirgak nang andoranta on marsaor tu angka na asing. Itu membuktikan, Bapak Ibu Saudara, bahwa na campur tangan do holong ni Debata paulakhon hajolmaonta gabe jolma na marhaduaon. Sian na so mardiha-diha gabe dapotan pasu-pasu. Anak na lea hian gabe anak na pinarsangapan, angka amang angka inang. Alani ise mambuka i? Alusna i ma holong ni Debata. Hamu huria ni Tuhanta, holong ni Debata i ma holong na paduahon, holong na mangkophop, jala holong na paulihon. Bereng hamu ma holong na paulihon. Jala on do tujuan dipasahat tu halak Kristen. Makana diajarhon hatigoran hasintongan i tu hakristenonta, anggiat holongta i holong na pature-turehon, ndang holong na masibahian, ndang holong na sai masiratusan, alai naeng gabe holong na masipature-turean. Umpamana, anggia rupani demon ma ruas cakno, sude ruas mandok na jo mandudu hita. Asa taida jo, na jadi do gereja jongjong. Nang dok hamu i, ingkon hamu ma jo sude dolok, ai mandudu i. Ai do isi. Ai na so tarbahen ahu do di roham mangido sian damang, asa dipadiri di ahu saonari lobi sian 10 loksa, jurus dua ninna. Artina, tung adong pe nuaeng parhalado ni huria marsangkap, ndang olo manggohi sataon on, ndang mangolu huria i, na ise mandok. Ai boi do hata ni Debata manjadi ombakku i gabe parhalado, batu i gabe ruasna hamu sahaporseaon. Sip membuktikan kepada kita bahwa Allah itu tidak pernah diam. Tuhanta i ndang poso mangusehon holongna, mangkophoponna tu saluhut jolma i. I do umbahen didokkon apostel Paulus di Ulaon Apostel bindu 17 ayat 24, didok songon on: Ia Debata nampuna hasiangan on ro di saluhut isina, i ma Tuhan ni langit dohot tano. Lapatanna dipaboahon tu hita, Tuhanta i ndang pola di hita i. Alai dohot do langit dohot tano dikuasoi Debata. Balan ma hita nuaeng, sadia nama hita anggo di adopan ni Debata. Alai luar biasa pangkophophonna i tu tonga-tonganta, hamu angka dongan sahaporseaon. Alani i ma nuaeng marsitutu ma, margogo ma hita nuaeng mangungkap rohanta i parmianan ni hata ni Debata, asa anggiat boi parangenta manang hakristenonta on paling sedikit, paling sedikit memaafkan sebuah kesalahan. Amin. Ingkon mampu do hita memaafkan semua kesalahan. Unang tapajongjong dirinta, au tingkos, au si Bonang, au si tingkos, au si Bonang, aha do. Paling sedikit, amang angka dongan, parange ni hakristenonta, secara khusus HKBP Cakung, bermental manusia memaafkan. Unang simpen-simpen sai roham di roham. Asa age-age na ro sumbangan tu. Alana ate minang ro sumbangan tu. Boasa musina asa baru ate-ate ni. Unang sai soraki sala di roham do. Alai soraki ma piga hali holong ni Debata panggogo. Alai do ndang diholongi haduan. Molo tasimpan Tuhan i di rohanta on, amang inang, malum ma roha ni hajolmaonta on, malum nang pingkiran. dohot las ni roha. Aha pe ulaon dipasahat, ndang taedo be boban angka amang. Alai molo so holong ni Debata i rohami, laos mangunci diri pe ho disuru, didok ho ma i gabe boban jala hukuman. Taida ma jo amang, maaf ma jo, ndang olo marida perbandingan. Anggo sintua di bona pasogit, tor bangga di manang gareja. Ala boha, tor bayangkon imana na managuk jabu Tuhan Jesus tu alunan. Tapi molo di kota on, ala on pegawai gereja, ninna ma tusi. Gabe tarpasupasu ma pegawai ni gareja, ala sai managuk jabu Debata imana. Hita tertinggal ma. Songon nidok ni si Juttu ni partutua i. Sai digora hami ma Medan, Medan, ninna, hape imana tinggal di Medan, siula las di Siantar. Sai Siantar tu Medan pe, imana tinggal di Siantar, siula las tu Medan. Sai songon i ma bentuk ni haporseaonta sadari on amang inang. Ala boha, ala ndang tapahohom nuaeng di rohanta on hadebataon ni Debata na tutu haduaon, na tutu gabe muba. Laos boha nuaeng timbo ni parbinotoan ni jolma. Ndang tolap dope i mangubagi dua sahit. Sahit ni pingkiran dohot sahit ni roha. Sada nama rumus, i pe rumus sara-sara tingki nami. Dia pe pandita manginum formalin asa torde. I na ma solusi tamba jolma nuaeng. Manang hita. Di jaman teknologi nuaeng, nenget-nenget tanpa kita sadari, terpola do mental do pikiran ni generasi kemudian, generasi yang tidak tahan bersaing, tidak tahan bekerja keras. Terlena nasida semua tersedia. Jangan-jangan disuruh do managuk jabu, dietong do gabe boban managuk jabu. Hamu angka dongan sahaporseaon. Boasa nuaeng sahat tusi dibahen panghatorangan ni jamita sadari on? Asa sadar do hita, di tingki tabo tahilala, justru disi do hita mempersiapkan diri hatoguon ni keyakinanta, hatoguon ni haporseaonta, martuhanhon Tuhan i angka amang angka inang. Pinomat nian hodonta na karejo i ndang manggarar sahit. Alai manggarar hamuliaon ni Debata, manggarar puji-pujianta tu Debata. Tong martuan hahipasonta i, boi pangkeonta i pinomat martangiang tu adopan ni Debata. Haporseaonmuna tu Tuhan i, haporseaon ni huria tu Tuhan i, ai i do hagoluan. Nda i do soara ni Buku Endenta 212 i, tabuka ma jo amang inang huria ni Tuhanta. Buku Ende nomor 212. Aha do tehe ni paboa disi? 212. i ma Tuhanta Jesus i. I ma taelek, i ma tajou di tangiangta, asa disonggopi rohanta on, disonggopi ngolunta, disonggopi angka ulaonmuna, asa gabe pasupasu na taula i, Amang. Boi gabe sada kesaksian i muse-muse tu angka ari na mangihut. Dari turunan tu generasi bisa menjadi kesaksian muse, Amang Inang. Jadi hembang jala ganjang do tu jolo na hinangkam ni holong na sian Tuhanta i. Jala radan di hatameon na i pe ingkon mendarat do i tu sude jolma. Ndang holan tu hita, ndang holan tu baga, ingkon dohot tu angka na marhubalian. Jadi do hata ni Jesus di Markus bindu 10 ayat 15 i, dipatorang angka siseanna mamaritahon holong ni Debata i ma Jesus i tu saluhut huta, tu saluhut bangso, tu saluhut angka kota-kota. Asa tabaritahon holong ni Debata i ma Jesus naeng paturehon harohaon di jolma i, asa denggan muse jolma i, ninata bangso, ninata gereja, ninata masyarakat, dohot ninata angka rumah tangga di bagasan pasupasu dohot las ni roha. Hasonangan, hadameon, ndang tartuhor hita ma. Hasonangan, hadameon, ndang tartuhor hita angka amang angka inang. Alai adong do diparade, jala na olo masuk tu dirinta, na olo mangingani dirinta, i ma Debata di bagasan Tuhanta Jesus. Alani taboto ma parsombaonta, tapagadong ma parmingguonta, tapaihut ma partangiangonta, amang inang. I nama dalan ni hajolmaonta mangarade laho manjalo i, asa tung boi ganjang umurta, marhamonangan hamu di angka pargumulan, martanggalan angka sahit sian daging pamanganta. Molo taingot do nuaeng, arga ni sahit do musu na manginang, so adong marhite na metmet, malobi sahit, jaman-jaman. Sian dia pe mampuan. Alai adong ma nuaeng di gaol, manandahon tu dongan-dongan, asa anggiat rade hita. Dimotivasi roha-rohana sadari. Unang be oloi kalak, unang be oloi dalu amang, unang be oloi dalu inong. Jesus i ma hadameon, Jesus i do hasonangan, Jesus i do pasupasu angka hita haposan sadari. Laho mulak menikmati hadebataon ni Debata. Las ni roha, anggiat roha, anggiat. Mauliate, mauliate Tuhan, sai dipartahan Ho do hami huriam. Dipaingot Ho, disunduli Ho hami. Asa anggiat hehe mulak haporseaon nami mangkaposi Ho. Ho do tutu Tuhan haholongon na badia, na gabe hadameon, na gabe hamalumon, na gabe pasupasu dohot las ni roha di ngolu ni hajolmaon nami. Ndang tarbahen gogo ni hadirion ni hajolmaon nami laho tu semangat pabadiahon ari Minggu, karena semangat martangiang, mamuji, pasangaphon goarmu. Mauliate Tuhan, di balga ni holongmi, antong sai unang alang holong ni roham, molo tung tardapot hami asa martangtang ni roha, na sai lambus marhaporseaon. Sai paulak las ni rohami tongtong, asa hehe hami tu angka hahipason, asa tarbahen hami jolma na marhamubaon, na uli di pasupasu. Martangiang hami manangianghon angka ruas ni huria, Tuhan, na so hagorangan sada-sada, na ro di bagasan parsahiton, na dirawat di jabu nang na dirawat di angka rumah sakit. Tung asi roham Tuhan, sesa dosa nasida, sesa di angka dosa donganna, sesa angka dosa di angka keluarga. Sai marparbue ma roham, Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut simeholmehol na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni sileholehoNmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan, haroroan ni angka denggan basa na mauliutus, mauliate rohanami tu Ho. Ala dipapatar Ho holong dohot asi ni roham. Huida hami sian i godang ni holong ni roham, ndang na hasuhatan bidangna dohot ganjangna, ndang na tardodo bagasna, jala ndang na tardungdung timbona. On pe pujionnami ma Ho, ala dipabinsar Ho barita na uli tu hami, manogu hami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai asi ma roham, sondangi ma hami, sondangi rohanami. Lehon TondiM, Tondi Porbadia i patiurhon rohanami, asa torang huida hami habalgaon ni holong ni rohami. Sai sumbuli ma huriam, asa rade mangolu di bagasan parsombaon tu Ho. Papatar ma barita na uli tu halak sipelebegu dohot tu parogam na asing, asa marronggoman nasida ro mandapothon Ho parondang na umbinsar i. Sai lehon hiras ni roha tu angka parbarita na uli, asa hatop rarat barita na uli tu ganup huta na di tano on. Sai lehon hapistaran na sian Ho tu angka panggomgomi dohot tu angka raja dohot tu angka suruan na pinabangkitna, asa dohot nasida patiurhon dalan ni barita na uli. Sai paunduk ma rohanasida, asa rap hami mangoloi parenta ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai porbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hagoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata, jala mulak ma hamu di bagasan damena. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala